Io ho fatto un piccolo pensiero poetico al mio caro amico e collega Antonio e quello che volevo dire a lui io l'ho riposto in questi quattro versi in napoletano. Antonio, questo è per te. Grazie. Falla vedere. Un applauso. Bellissimo. Ad Antonio, 43 anni sono passati, tutto è volato come 'o viento, chistu juorno ce pareva luntano, è arrivato e mo sciulia 'a mano. Antonio è nu collega onesto, per bene, mai fatto festa pe sfizio nu juorno, sempe disponibile, collaboratore, prubleme nun ce so' mancate, tradimiento, gelusia ce so' state, ma 'e 'nfamità nun songo passate. 'A mano 'e Dio overo è stata grande, 'e malelengue tagliate 'int' a niente. 'A pensione è nu pizzico 'e ciorte e l'appellà Antò nun se po' maje capì, 'e colleghe t' 'o diceno forte, pe cient'anne guardatella Tonì. E mo viene ccà, strigneme 'a mano, abbracciammoce cu l'augurio 'e bene, t'avimma proprio dì, Tonì, si bello, si nu collega amico, nu cumpagniello. Complimenti per questa bella poesia, per questa bellissima lirica e dedica all'amico Grazie. e collega Grazie. Poi Antonio magari ci Lanzoni. vediamo dopo. Casomai per un'altra poesia più tardi. Grazie. Armando Fusaro, complimenti per la poesia. Grazie. Grazie a tutti e tanti auguri Andò, goditi bene la tua pensione. Allora, i colleghi del Comune di Napoli, mi ripeto, hanno scritto ancora per Antonio eh, una, una composizione molto profonda, direi, e hanno saputo cogliere questo momento, sempre per festeggiare e encomiandolo con queste belle parole. Caro Antonio, l'impegno comunale giustamente meritato, con impegno e con tenacia, a suo tempo hai conquistato. Non per te solo, ma per i compagni come guida sicura li hai condotti a Roma e tutt'assieme avete lottato, come era giusto per tutti quanti avete ottenuto il bel risultato. In una lunga carriera di duro lavoro ti sei sempre distinto cantando fuori dal coro, di musica anche maestro sei stato e con tanta passione hai cantato e suonato. Perfetto artigiano ti sei dimostrato e lavori di pregio hai realizzato. È giunto il momento di un po' di riposo e noi tutti assieme ti festeggiamo con tanta gioia come uno sposo. Complimenti, Grazie, complimenti grazie. ai colleghi. Grazie a tutti. Ecco Antonio, per te te lo consegna Germana. Un applauso a Germana, complimenti ad Antonio. Nico, io volessi leggere perché sta cosa mi fa schiattare a sto milanese. Raffaele, ottimo presentatore con tutto il rispetto, però non mi piace perché è tifoso del Milano. Raffaele, siente, siente. Che sa qua è un po' picchiare, me l'ha scritto l'anno passato quando il Napoli ha pigliato il terzo scudetto. Nicola, leggi io o leggi tu? La leggo io. La leggi tu, la leggi io? La leggi tu, la leggi, la leggi io. Allora, o Napoli 2023, terzo scudetto, che tiene conoscenza del pallone, ha da ricevere con tutto cuore. O Napoli. È nu vero squadrone. Nicò, sti guagliune ci hanno fatto onore. Chi tiene coraggio 'e di' qualcosa, Rafè, chisti jucature songo una cosa. 'O scudetto se l'hanno faticato, niente a noi c'è stato rialato. Maradona è cuntento all'aldilà, tutta pittata azzurra sta città. Dint' all'aria sta festa s'è spasa, gente dint' e fore 'e casa, pure si nun capisce 'o pallone, le vene tanta voglia 'e festeggià. Schiattami da lì! Non è vero, Raffaele è un grande amico mio ed è tifoso di Napoli. Guarda che cosa ti ho scritto, Raffaele, leggilo. A Raffaele Stringilla mi pregio, forza Napoli sempre, con stima Armando Fusaro. Forza Napoli! Sempre. E buon divertimento! E va bene, Antonio mi ha, diciamo così, mi ha incaricato di leggere una poesia per la sua cara Rosa. E questa forse tu la conosci Rosa, però vita mia, hai detto Rosa, vita mia, o sai tu non sei una fantasia. Ascoltate un attimo, ascoltate. Allora, Un po' di attenzione, grazie. Antonio ha detto, Rosa, vita mia, tu o sai, per me non sei una fantasia, perché mi stai sempre vicino giorno, sera e mattina. Tu sei la compagna mia. Se sto in una barca sbattuta con vento, con tempesta, con te io non sono perduto, mi sento in una festa. O fuoco e l'amore e mi sento a sta pianta, eternamente suona, canta, o batti di sto cuore. Non tenga mai paura, Rosa, con te io sto sicuro, sa, la ritta pure a luna. Tu solo mi capite. E che mo può bene saccio, perché io e te sembra unite, pure senza una pataccia. Grazie. Armando Per chi, Fusaro. per chi non sapesse, petacci in napoletano significa cencio, senza una pezza per quello, tradotto, senza niente. Praticamente con poco, in effetti o poco e lato, per noi è assai, perché quando ci sta amore, ci sta tutte cose. No? Complimenti Armando. Grazie a voi. Grazie. Armando, Raffaele, grazie. regalaci qualche poesia tua. Mi piace lo sorbetto. Indifferenza, quando la differenza non sposa l'indifferenza, l'ombra dell'ignoranza non radica. Quando il dialogo diventa filologico della nostra ragione, il cooperare non acceca l'occhio della nostra mente. Quando si dona il meglio di sé senza pretendere alcunché, si conquista la dignitosa democratica parità. Quando superbia e vanità cedono il passo all'umiltà, allora la differenza non è indifferenza e nasce quel fiore che si chiama amore. Complimenti. Armando, perciò non ti spiega che tu ricevi premi importanti, No. premi internazionali di cultura, perché le tue poesie rispecchiano un po' tutto, la cultura, insomma, No, io sono per la famiglia, io credo che... Sono a carattere sociale anche. Allora io volevo dire una cosa importante, io credo che noi abbiamo bisogno del prossimo, perché senza prossimo non siamo nessuno, noi abbiamo bisogno degli altri, perché il nostro prossimo è come l'aria che noi respiriamo, senza il prossimo noi siamo zero, quindi io ho bisogno dell'altro, noi siamo figli del tutto. Dio io chiamo tutto, quindi noi siamo parte di questo tutto dell'infinito e quindi dobbiamo essere umili, perché noi siamo qua sulla faccia della terra per imparare e uno con gli altri ci dobbiamo sostenere e soprattutto la famiglia, eh, la nostra compagna della vita, le nostre mogli, i nostri mariti, insomma al finale, io volevo fare una poesia a mia moglie. Una l'ho fatta per te e una l'ho fatta per mia moglie. Io ho definito mia moglie unica ricchezza, perché comunque alla fine la donna è un'unica ricchezza, tutto gira per la donna. Sì, la donna è più, diciamo, della ricchezza, la donna è parte dell'uomo, no? Che cos'è la donna? La donna è nata dal costato dell'uomo, quindi fa parte integrante dell'uomo. Non è nata dal calcagno per essere scalciata, non è nata dall'osso del collo per insuperbirsi, ma è nata dal costato, quindi è carne della mia carne. Mia moglie, ecco, io, cara, io ti volevo fare una poesia, unica ricchezza. Ricordo o primo appuntamento, o cielo, tutto puntiato stelle, teneva una silla piccerina, tutta faccia grossa una manetta. Accompariste tu, come un suono, tutto sospiro e amore innamorato. La prima volta che io t'ho vasata, teneva la faccia rossa, avvellutata. Ma scelta una parola senza pensare di cuore, cinesino ti volevo chiamare. Tu sei stata quella che mi ha dato gioia di farmi diventare papà. Quanta tempeste e vento ci sono state, io sono rimasta sempre innamorata. Sta scorza, se solo invecchiata, o tempo mai niente ha cagnato. Tu sei la luce che si chiama amore, sei l'unica ricchezza di questo cuore. Tu sei la ragione che mi fa campare, sei che la fiamma che non si può mai stutare. Bravo, complimenti, complimenti ancora. Va bene, allora finiamola così, poi andiamo avanti, magari più tardi.